Juninho, nos ta den dos wega hopi, hopi dificil. Ja, nos a cay contra Trinidad cu Martinica. Abo cu ta awor cu ya caba un veterano den seleccion, como bo bisa nos e dos weganan cu a bay contra Martinica cu Trinidad? A mi bisa eerlijk, e performance nan ta bon. Pa mira cu e team ta draai bon, no a domina, osea no a domina tur dos wega. No a mustra bon, bon energy den e wega. Mustra cu no ke trapa Kòrsou, anke cu tur cos a pasa pa wega koy. Ya, e resultadonan no ta esun cu no ta ke, pero pa wak e performa nan por mira bon oportunidad pa Kòrsou pa den futuro cu e team ta bon stabil awoki. En asina nos ta sigui build mi e team en wak no por haña resultado. Awor, hopi hende ta kere cu hopi bia ora boso bin representa Kòrsou ta, ah, ta we gaan gewoon maar chillen. Pero hopi hende no sa cu boso ta haci hopi sacrificio pa representa Kòrsou tambe. Ja, e koi ta un kos ta antes, hopi bia cu nan ta bin Kòrsou, nan ta bin chill, bo tin mas vrijheid na Kòrsou cu bo tin na otro pais. Pero awor cu a bira mas serio, no cuminsa contra un pais mas grandi cu nos mes. En ja, no ta purba gewoon pa no tin no freedom, pero pa no por tuna den wega, ja, tur cos cu no por haci en ja, cu no ta purba tur wega hopi. Juninho Bacuna ta un jugador importante, un basisspeler di nos seleccion. Kico mas, kico nos por spera di Juninho going forward pa e seleccion y pa, obviamente, pa contribui mas na seleccion? Ja, ami ta duna semper 100% pa Kòrsou. Mi ke Kòrsou haal e maximo ku nos por haal. En por winga mas gol, duna mas assist. Hasi mas kos den wega pa, ja, pa nan sali, pa nos por gana wega. En ja, ku mi ta purba tur wega. Mañan, obviamente, nos tin wega hopi importante pa numa finalista di Gold Cup, WK selectie. Kico no bo ta spera di publico di Kòrsou mañan den wega aki ta mañan tardi? Ja, mi ta spera ku tur na Kòrsou ta kere den ku ta kere den nos pa nan bin wega, support nos, pa para nos tras. Nos seleccion ta bay wega fully focus, cu full energy pa duna tur kos pa Kòrsou, pa nos haal resultato en pa mi ta bisa tur na Kòrsou, please, boso bin bin yuda nos, bin support nos, en si boso bin, e kos ta duna nos mas energia pa nos, ja, pa nos duna tur kos pa nos pais.